semani pataba nabeka sota paomo kima mi baka binibin nakabi kimunende inday. Kima mi labet na ramuni kima mi was binakatakan na ramuni. Kima mi waktu sa turangan isa sang talindu ay tutuwat kikimuni. May loma lang yadake buru-burera. Kimuni nakalauntina tuan-tuan nga. Pinakapakalimusar na matakan ni kuturangan kima mi sa tambor may kimuni na lutongo. Kina kakit na baka dorikina. Muni baka rorot kakin ni mamikalo ni may baka yadoka. Ni may belu muti, ni may lu tigo kiri na kalo, mero kobi kalabeti ni adamuni. Pinakapakali usar turangan, namatakan ni sikan tidak, kami sa masu. Kapag binibinaka, siya ang sar ni adatani. Yan ay hadang aliwa muni ko chisu ni mami sordonu. Kaya baka bulan tinan tuan-tuan nga. Amen. Kiram dari tuti kapati namatakan ni sikan tidak. Talang talabang doon tal ni sirengon. Talabang ni lomu, baka binibinaka takan na kalo yan, namatakan binaka ni kuha. Hallelujah. Nabeka sota paongo enasenga yo enasenga itaroba nogungara michisu Elomania etumberia nogubuninganga nogubuningarau au bulimbe ngaraba dikonga nogukalo semani nadaba yo semani padaba yo nami kau sotava ongo enasenga nitaroba Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah. Oh, Hallelujah. Hallelujah. Langiti rokowi talei Vedere uasiwi tundei Langi-langi katotoka Nanomu ni sera Iyo mamedoba Karakowi kenuni Langiti oh langiti rokowi talei vedere uasiwi tundei na langi katotoka na nomu ni sera ke mami duba yo karakowi kemuni bella vedi oh bella vedi santo donu nakalou io essendua meua sibiti kemuni ke mami duba karokowe kemuni langiti rokowi oh langiti rokowe talei vedere oh tundei na langi katotoka na nomu ni sera ke mami duba karakowe kemuni bella vedi oh bella vedi santo donu io nakalou sengae dua meua sibiti kemuni ke mami duba oh karakowi kemuni Hallelujah. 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 Kami do bagi sombo na mata ka di sila nanday. Kami do bata ka kami kolo ba kayani. Santo Danu, Santo Danu, Santo Danu. Monilaweti na kalulawa ko job. Nakalaw muli murmura ka na may kakadi sinay kina. Nakalaw muli lumalangin ka na may kakadi sinay kina. Uniwasa ba na profita ay siya ni kaya. Uyaw ko muli lumalangin kay murmura. Aw nabarata ka ba yung ka na may kalalago. Mata ka ni sinundan dahil kay mami masuway kami na kalulaw. Nabarata kami kay mami na may kalalaw. Warata ka wana maramaya na may kalalaw. Warata ka wana turamaya na may kalalaw. Warata ka wana turmaw ka na ngona lawaya na may kalalaw. Harap pa para mo shit na. Harap pa para mo shit na. Bella vedi Harap bella vedi santo donu nakalou sengae dua meua
Your presence is very powerful this morning. Your presence is very powerful this morning. We have nothing to say. We have nothing to say. We shall be very careful to give you back the glory and the honor. To be yours holy. In the mighty name of Jesus we pray. Amen and amen. Now one. Amen. Kalobin na kana kalawin na garaba. Amen. Praise the Lord. Okay, read the Santa Tambe talaba totol. Kaya ba kasi siya ni lululu verle tolo. Dingit ta kay le tolo do siya ni lako patamay tu ta nga lako wine dua tura umaraw ni ready ko na bali ni kalawin na matalay ni ko. Praise the Lord. Tu ta kay lako abo kay mani nang tambi ko na tambaroy dake. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Tu ba umaraw ni ready ko na matalay ni ko na bali ni kalawin. Praise the Lord. Hallelujah. Melaveti, Melaveti. Labet na mo wana kalo. Sandondonu nakalo, nakalo. Sanandua, rewa siviti kemuni. Que mami duba, ay marokobi. Labet na mo wana kalo. Melaveti, Melaveti. Oh, hallelujah. Me andondonu nakalo. Oh, hallelujah. Fena endua. Meu asiviti kemuni. Oh, meu duva. Karokobi kemuni. Melaveti, Melaveti. Oh, Melaveti. Hallelujah. Sandodono. Oh, nakalo. Karokobi kemuni. Langa mai buona kalo melaveti, melaveti. Hallelujah. Melaveti. Oh, santo tonu. Endondonu. Oh, hallelujah. Na endua. Meu asibiti kemuni. Oh, que mami duva, karokobi kemuni. Ramadan tomamos, oh, melaveti. Hallelujah, melaveti. Oh, nandondonu, nakalo, senaedua. Meu asibiti kemuni, kemami duva, merokobi kemuni, kemami duva, karokobi kemuni, kemami duva, karokobi kemuni. Hallelujah. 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 Calvary Temple ni them beto may nabali ni kalo may sera na baka binbenaka wana na makalo. Praise the Lord. Niyong kay suka na luto sa kota tu watike ko na baka binbenaka. Praise the Lord. And doon nga may ngalabuan na baka binbenaka. Amen.
Praise the Lord. Me langiti, me baka derderei, me bosu pinakateki na yadana. Praise the Lord. Kalau binakandina na kalau na grab. Kinda bagi kinda tiko na tatali ni ngone turango Jesu. Totoka na kemni rire na matali ni ko. Praise the Lord. Ray mo na sana mo isa na matao to na wa totoka na kemni rai. Hallelujah. Tuko na talabe ko anda mitiko sa mo kalunga to iko ni o main dambe asango. Dabuta me baka ubang buta truba kalunga tangay ko ni o main dambe asango. Hallelujah. Kung natalawa, sabarun-ron-royan ko. Sabarun-ron-royan ni. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Sing ni raw niyo senga, niyo suka na vali ni kalaw. O nakutavat kay ko. Hallelujah. Kila na bakang botong ko. Sing ni kila na yalto nang una daba. Senamba, sika nang una daba. Usahan di kita nga, may baka binakagawa ng kalaw. Hallelujah. Kaya balbala, usapan ko binakarautong nga ko. Praise the Lord. Sa dakinda bagito ko tiko na matel. Binawale mo na solikana, yalo ni solikana dito ko ni masuna na viva kalong tiko na kalong. And on the mbula yan duwak, and ang bula ni solikana, the solikatini, soli ni kaulotu sa tababin mo na tiko. Ya, and ang mateli ni ko. Vida nga na kami, ang dakila ko sungusungulin ni lotu. Ito manda yan, ni baga duritiko na nanda lotu ni ko. Na turangan ko. Doon darito ng kaniling iliw. Mabibig na ni ko sa turut nga natang ni Suli, may komunisyon ito, ilaman ni Baloto. Praise the Lord. Sa ito na kanaloloman ni Kalo Amen. Lebetik yan damay. Doon tayo na roka nimbula kita, na roka takatuyan doon ang una. Santa may lewe na ito ito na matabubali lewe na matabubali bakalaw. Praise the Lord. Nasing ni kuwan nung luto vitar taray buhay tingango na buhay duriti kaya na 5 na kalok na nung luto na next generation. May utabutan ka na kinapa peritanya kaya baka you young at heart. Tarong ikwenta biti ka sa Kerry, young at heart. Kaya baka yang erhat non daluto na kabini ko na 5 na kaloko. Praise the Lord. Ya na 5 na kaloko na non daluto ya na kabini ko. Ngole may na yalo na maki wang bote tiko na kalo visureti talanga mai ni mai tiko na vale ni kalo na matalin. Santa kinda bagi todo ko tiko na matalin ko na tatali ni ngone turanga o Jesu. Amen. Kaya bulang yo tiko ko na matalin ni ko. Doon na bulangi, tiko na matalin ko rin yung labeta mo na nga, nalinga mo, bulangi. Manila ni Be. Nandi. Nandi ko. Binawalew-lew na roon, may luto, wati kikimami ko. Ni maramani. Oturoba. Bunole, binawalew, bula rem, bula siya. Dotal. Ni maramani be. Vunuliw talaga. Praise the Lord. Kinda bagiti ko yan na wali ni kalawen na matarlay ni ko. Binakabaliw na may lotiti ko. Pati kay kimami na siya. Dotal. Turangan ni be. Turangan ni, mbuwa. Sante na. Mbuwa mo ibe. Menunggu lemai. Amen. Namai tiko pati. Kami main buat tala. Sen. Daun robe. Daun robe tala. Buat. Marmatalan ni buat. Turangan ni buat. Dua tal. Bulangi. Orang itu kan tanah maramam. Dan pitu kita kau sahaja kili konsengan. Lucy, siang. Asini dasar banggur na matang.
Yan isa kinta begitu to kati kono matalino ko na talino ngone turang Jesus. Praise the Lord. Kalau benar na kalau ya landina. Nanon da lutu taramanga na kabi lutu lomani madao singa ni visa utiko weekenda. Ya nanon da lutu ni ena lomani madao ena singa tu city nanon da songoni waso wasalalai na singa tu city na singa lutu lebu. Ya nanon da songoni way wase singa lutu lebu sasanga moti ko kina. Ya nanon da songoni ni lutu kako ni wa wele tak. Ya kaya baka sa tiko nga gore na tikin do bi soli akina bi bono na baka dore tiko kina na nonda songoni ya en singa tu city kina singa barwai dona turang en dambit tiko ngo ni turang ni be teilebu isa teilebu mai ngoma isa vina bale da kinda bagi ko mananga na matali ni ko na bale ni kalo praise the Lord da komunita lang ang dambit tiko na dona ni turang ni be saya da komuni. Nandro nga? Kinto ba kita tingnan ni kuya na datali ni ngone turango Jesu. Praise the Lord. Minabali mo na may tikon ni kuya na lutong. Amen. Kalawin na ka na kalawin na karaba. Amen. Praise the Lord. Biar kita nga bikin daya na nonda Lotus na CT60 na kirital tala Jeff Lely. Ano ba dirti ko na nonda Lotus ni bang nanumi at tiga buti ko na katin katulun ni singa. Katin katulukin na katin kabitin ni singa. Oro na turangan ko robay tabi baka lewu yan na kaya na baka ruta kaya na program mo. Au kere kenda na leni lotu Calvary Temple sa tutu indo na program mo kako ni odalato ira nandung may bay tabi bay kenda. Ya na baga duriti ko na tiga buti ko na kabi ni singa bugululu. Na kabi ni singa bugululu na tiga buti ko na ngolo na mata in dola ti ko na bunau. Ya na kabi ni bugululu. Ya na turanga singi vingunga na manda sauti ni tu tiko may serene. Ya na General Superintendent ni New South Wales District Paul Bartlett. Dr. Paul Bartlett ena may bunaw tigo weekenda ya ena kabi ni singa bugululu ya kabi ni singa tu lutu lebu ni talaga se kurlo ena bunaw tigo weekenda na kabi ni singa borombuka ena bay tabi tigo weekenda ya Dr. Tony Dalaka o ko ena bay tabi tal tinga weekenda ya ena kabi ni singa tam singa borwai ena sanga nin dona lutu ena baguduri na pre-breakfast nga na matakalilai ena kabini Singapore ena bagai duri kana live recording ya ena record tagi live ike ya na release ertu singi release takaya ertu na non the music ministry ena bagai duri ke usa rongo de tiko badada ni bida na matalu terna mai tiko ena non da program ya na Singapore wai ona kiri ro na turanga go ke karo ni ro wa matata takabali lebe kanda ya na vika. If you can explain what's happening, how can they register and all of that? Good morning. Good morning, everybody. We just came from China, so I'm half asleep. Ni hao. Nimbula binak. Yeah. Oh dear. Anniversary is coming up. If you follow us on social media on the website announcements, you would know that our theme is "There is more." Taken from Ephesians 3:20. Now unto him who is able to do exceedingly and abundantly more than we can ever ask or think. And so during planning and just hearing from the heart of Taltalangase and Mr. Chairman of the board, with the speakers like Taltalangase has mentioned, they are great men of God with great faith here to come together with us and believe for the next 60 years for Calvary Temple. And so a lot of the programs that's designed for the anniversary this year is built around not just celebrating the faithfulness of God in the past 60 years, but also what God wants to do in the next 60 years. And so before we go into the details, I just want to encourage us to lean in and come believing that whatever season you're believing for in the next year, in the next season, whatever you've been praying for this year, there is more for us.
The Bible says that when we come to God, without faith it is impossible to please God. If we come to Him, we must come to God believing that He is a God, that He is God, and that He is a rewarder of those who diligently seek Him. And that's so beautiful, I think, because to me that just means God doesn't just meet expectations. He's a God who exceeds our expectations. And so whatever we come believing God for, He will come and meet you where you are and also exceed whatever expectations we have as a family, as a couple, newlyweds, as business people, as ministry leaders. God will come and meet us, and the encouragement is there more. So, registration booth, if you walked in this morning, it's open at the back there and will be open for the next few weeks. There's a special registration rate for Calvary Temple members. If you're not sure you're a member, please don't fight with anyone at the back there. Just come and see Mr. Chairman, or just check with the office about your status as a member. If not, then there's a different registration fee for that. You'll get your beautiful pass and your registration packs. All those things will be supplied for you when you come the day before conference, registration day, which is Wednesday during the day. What else? Registration. You can register online, calvarytemplefj.org/CT60. If you can remember the facebook.com, you can remember calvarytemplefj.org. It's easy. Everything's on the website. If you're not sure of anything, the ladies at the back there can register you during the week. If you can only do it during the week, the office is open for you to come and register. Just look for the girls. They'll be around here somewhere. Just ask for Esita or Ani. They'll be looking after registrations for you, and you can, as soon as you register, you'll get an email with all the instructions for payment. You can pay through M-Pesa, through the bank wire transfer. You can give cash to the ladies at the back there. They'll receipt you, and then we'll contact you just to clarify that you've made payments and all those things. Pastor Jeff, anything else? Kimami ungiti kimuni na sogosogoleni sogosogolot. Menda baita bibena non the city 60. Obong bote ni kalo e bogaro teki kenda tiko. Ena bi mataka sala ko tsumai. Me boga doria me bogaro teki bo na me te boga na kalo endo no sorni ko weekenda. Ena non the celebration go. Rangole me kino era na tal sara suri tiko. Me rabi bogaro taka boga bi na kana non the bulo kenda ena tata musik sa tuan go. Mendana boga doria ke boga siberi lesbo tura. Amen. Amen. Yana boga duriti ko yana mene katin katulu ni singa kine katin ka bitu ni singa yana celebration na padi di piti ko nambasi yana via kabin ni na lutu na kabi. Elima nambasi yana lauti ko yana kabi yana lutu na kabi. Yana boga duriti altinga na via kabi. Yana singa ruanga. Na singa lutu levu kina singa barombo kaya ko itika bukina na vuli mai na matakalilai kina kabi. Na lutu na kabi singa ni $1 rambatu. Ya na bae kabi beranga na buli. Tuna talabe kwenda mitika sa beranga na buli. Ya na bae kabi na wada kasi kena balbalya. They need to register. Mera register mera ni ra amay bae tabi. Au biya wang kiti kendanga. Naturangan na bae tabi tiko ya Dr. Terry nang gasilebu. Sengin dingi tengau ko men gasilebu ni Assemblies of God. Ya may New Zealand. Paul Bartlett sengi vinguti ko kwa ya nang gasilebu ni district ni New South Wales may Australia. But ke brother Dr. Tony Dalaka sanda rongo di ko nang bosilebu abu gido rimena gymnasium. Ya na bulo songsogoli ni lotu ya may Papua New Guinea. Au baita bin na bulo tungo may Papua New Guinea. New tu veke bango san duangane wase bango sa marama welanga. Kwendo talana sana bango sa turang awalanga. Oer na batun dalinga may nalutong ko na matalini singa tambo sibiyat ko nando na milyon. Yan nabi matalini singa tam. Na andambe tiko lamin na nabuluto biar rote tiko ono na undulo na tamate andambe tiko lamin bulut. O biar tabutan mi udabutango. Ni alam may lang may na nanamaki. Just can't believing turang I'm stepping into a new season go na bakimingo. Sasing ni Ronnie bat yung ango na daw, nung ubing karabi nung umbulo. What is it that you have for me?
Ya, na mado 3 bunga na kabi ni singalo abu lulu. Nonda buli 3 bunga na luto na kabi ni abu lulu. Sa 3 bunga dio na koloko na mata kelai ni singalo tulebu. Sa 3 bunga nonda buli mi ado sertinga na kabi. Pakatalaki na ya na Singapore rumbo. Singapore wai na pre breakfast ngana mata kelai non ra na duro bunga ngone le na singa to doko. Sangga ya kabi talen da kai kia na recording. Ya ngai singa tambu lutu na dio na koloko lutu sarna kabi. May dabatalitiko na nonda celebration. Kena ulutanga me baka saruda butitiko na turang. And there is more. Obang bote na bunil ng udabutitiko na bida na buna ulawatiko kina udabutitiko na bosango. Your best life does not begin in heaven. Onadubutatali. Your best life does not begin in heaven. Your best life begins here. Yan na po nadabuti ko, usala ko may merawan ng bula, merawa baga lebu sara, here. Na kinanduin-duin ngango, niyo saya to inabunuya, it's a totally different environment. Ike, tukono kaya, usa sulebi ko na kake de morao niyo bubuay kalungata. Sila no wasa, sila no alo tampu. Sila ko na daw, na vi kataleso meraw nindaru daw. Wan dinendina taga na vi wakalunga taga mendaru sautu bulanga ngaike. Tuko na talabe kwenta tiwe sa muka ko niya valata. Hey, praise the Lord. Hey, kalawin na nakalaw na raba. Amen. Paso sa utang talaman na nakalaw. Amen. Ana kabini ko. Talang talaman na ndo na share ni bering ole taga timay non tandaw bunaw na matalini ko. May taltala chese. Praise the Lord. Indo baka terana kelon ninda lagu duru musunan rakin nimbuleso monggaranyo tu molangitan nakelo. Kay silebi ko nakelo so nangon tu kono ka silebi ko na baka dingo. So nangon ko telebi ko yan nataban nimbul. So nangon baka mamanda tangaw ko yan idol. So nangon tu kono ka sayang uno sini ko telebi nan rak tu no enandele nin rakia tu kono ka au natti ko ngabate ko. Au bakadengu enangau nani lenga. Au bakadengu, oh hallelujah. Nadaba. Au bakadengu ni beisa. Oh bura nil maroroi enaruku ni tabana. Lewat tenang kemamuana kalau maroroi amar dengu enangauna ilenga. Nasara kim sa baka dengo bin nakabaka lebo na ni mamikalo na baka dengo ko. Hallelujah. Siyempre ni Sulia baka ilawo, siyempre ni Somi baka ilawo.
Napakadiyang nakalo ni Suli Dondong au ikemo ni turanga. Sara wikima mekima mi vaka binibinaka. Sara nakalo mikima dhambe manale rekitaki kemuni. Vinaka wale besar nakalo na ya uangko. Nandrambulan na lube muni andai. Vinaka bakale nakalo na vitumbernya lo muni na latambu. Kaya na wano akim sato sa tikina na ngonay murangkok. Inabagalebu nakalo na naman ni bosa veke mami. Bibanda tiga veke mami nakalo na hindi na kinararaman na naman ni bosa. Kima misalo si kaya nakalo, kima misalo si nga nabaga binibinaka. Mendokay, melabeti, merokovi, me vakadere, tiga nga na edha mo ni. Chisu na ibukang bulan din na indondo nga. Sarui kalau bina kana kalau entang karapa siapa be. Tau manda betor nangono bina ka ngome ubuka bina kata kana kalau. Nanon rabi kadibi. Ena taka ni bingkar rabi. Kau ngan reba talanga me utor nangono ko mo bina kata talanga naturanga nanon dai talang kasih. Non rabi bakang bauti mera sulit tu non ritu tu ni bunawongo merao me kime me suai talanga ni benga rabi me tu da kana kambura kana bossa ni kalo tor talanga na ngonongo me upo kami ni binaka bakal lebu talanga bona non rambula non ra bi bakang bauti na kana mai lago rumin dona bidana mado sawoti na ololo ko ngandre mo bo ni binaka bakal lebu na buku ni mata bo bale ena yalo ni bitoko ni binaka kau mai raida mai sarava ngole no ko ni binaka talanga bonang kasin loto na tuirara kena isong loto na numunin dondo lingi tigiani na be doniti porota ki sakale bona baka ni binaka sa nungu masu mena kalu mena sobuta na bi wakalu ngataki ena ngangol ni linga ke do solia na kena baka doriti na binga rabe na singa binaka ndai au ngandrabe meu kotikenda na bola itaniela na wase tolu kanonda ulutanga tigu ni bulongo na courage ngo endo na ulutanga mbimbi be kenda na tamata pa mbauta mbaleta ene be ndraki ni mbulan dala ko ruma sotaba ene be singa ene be ngauna kanda mga binibina kini mga damberi kanda tigo na ulutang ngo ni bulongo na courage na mendei na helenganga. Praise the Lord. Kau ngandrebe menda wale soni kina na wale taniela na wase tolu na tikina itini katolu. Na le soni kile lebu bikenda renda bawilika. Daba kasama taka na talano e koto ike. Ia ninda raba di keba baka malua na bimbi ni talanongo ninda saraba na kara ni baka dharna kalo virto na lewe tolu karto boleh itu na lesonongo. Kau nganreba me baka ulutanga taka kina nanda ulutanga ni bango na kena rongo. Elong ganga enang ngau ni boleh. Elong ganga enang ngau ni bebaka balati. Elong ganga enang ngona ni basik na tonga ni mula. Duruma kasika mbote na nomo ni mata bubale. Sana nomo mula ni bambau tanakalo. Koya sambi bikina enang ngona murango turanga kena marama. Duruma kena ngona lewa. Mendei na nomo bambau ta. Bala ngaba na bola enang basik mai. Nandrende enang tarai kani sakena ngona mendei tiko na nomo toso ni bambau tanakalo. Nanda lesoni e matata andar da kila na tala no ni lesoni ngo. Membala dirto na le tolo na ipiri ngo. Mesake setereki batike hapeteniko. Ninda mawili kana boli taniala baka kila.
Na kau siang ni rawan ni tenggusi. Enang ngau na ni boleh pakangko. Saya ngau na ni bebagai malati. Saya ngau na ni tongke. The book of Daniel showcased a remarkable display of courage in the face of adversity. And I was a tini katolu ni ndalasoni tini katolu. Pangona kenarongo. Sangai dhunru kanini ko Nebuchadnezzar na kasa bangarota na rakauti irto mai setereki mesagake apeteniko sarangai kauti irto mana tamatongo wa natui. Atara mana taroke zabana bona ngai dhunru kina na turangongo. Sena bose mangati ke zabana bona nini kina. Mengai nini tuendona turanga zazare tui wanele tolongo. Hebi wakurimu itake kenga ninda mawilika dala shanongo. Tuguna na kene tirika ono ninda le shone. Wango na ken rongo. Erto sangai vosa ko setereki. Mesaka ke apeteni ko kakaya mua na tuhi. Kemuni Nebuchadnezzar. Sasiane mikito vosa ve kemuni ena ka ongo. They confront with a choice. Sambiu mai ndona lewa. Sambiu mai ndona varo. E tore indua. Na leve tolongo merto daba. Merto confronta kan ndona daba. Dona ding sale shima me daba. Merto zuba wana kalu matakau. Oni ndo ba wili kana tikinango. Menge rawa merto na leve tolongo me daba. Merto sa wasandoundo. Wasandoundo ana buku ding sa bakedori. Orto usah na bekila na itutu. Orto usah na bekila na beka na kama na turango. Kangarto kila kita undabonga na daba. Ana beka sa bito bikito na lokito na kalo kana beka orto saraba. Ka mga dira tang na kasa bakedori tigra kalo no tumbula. Au na nongo masuk Calvary Temple. Ana tos di bangambau to sanda tos tikinongo. Kaku ni boleh tak mengarau na bangambau tongkori. Bala terasa betul ronga tongo. Ana bain ragi ni bola lagu turu mi ronga tongo. Hena terama na namu bola, hena terama na namu mata wale, hena terana lubemu, hena terair na namu daba, namu kawa. Kaku angani boleh tak mengarau na daba. Na bangambau to sang marro ya tongkori. Bala terasa betul na bunongori lu rekin na pakatutusa. Nakain dua tani kini orto ne lewe tolongo turang kini marama. Orto sengan di rere makan rere. Haleluya. Orto sengan di rere makan deitale. Na tutu na rongo. Sena matai walu sio zenga. Balada daba. Irto banda meri tiko na daba. Nambula daba. Ebang bauta nambula daba. Hekila ni mbula tiko na klau. Eno orto di mbula makai hantu dua. Rongo lago, ni ko bawa wili na tikina nando lesoni, na wasa tolongo, dona ka o reida o saraba, na kara ni bawa dorna kalo, edaba, bawa dina bulu tala bikoya, edaba saraba ko na bikaya bawa dorna kalo na tumbulan turango. Na tamata taunda ko bawa rezeki juga lomango. Hey, praise the Lord. Iyo. Ira na may damara rin ko tigo mga binaka.
Nawa kamu iriliko. Kwa kami bikina turanga kena marama. Ene lama ni moto rongo garau na tigo na be kaldo marat bakatortiko. Na ibangaro ni mulo na rongo takatiko. So ngona. Do basi katalangan apa tutusa dala. Ia mebu ke kanda nakalo. Na daba saramanda na buna meu yalong ganga kina. Tolongan ndino ngandra mga mebi baka numi bikenda ni sa tosu bikenda na ngona. Na matai mende na helomu eloma. Mende na helomu. Eno ndale sona ndigina tilka hono. Wangona kenrong. Ertou sangai vosa ko setireki. Ke mesaki ke apetini ko kakabwa. Na tui kemuni Nebukadnezar. Sa senya nga mikito vosa be kemuni na kango. Tira ke bitu. Kesa baka ngor ko koya. Na neto kalau ko koya nito kito sangraba. Sarawata me bambule kito mai na loba ni buka wanga. Iya ena bambule kito mai na lingamuni na toi. Courage. Mende ikut ke lomango Calvary Temple. Rongo turang ken marama. Ni sande ikut ke lomango. Rongo onondo madama malako. Onondo mo tukuna. Onondo mo tudake. Onondo saram na karo ni bagagora na kalau beiko. Ni osala ko turang ken marama. Oh, ena salo muri ko na vi maro ruini kalo. Saroto metura na Roma na wase walo. Adama mende kani sa to teke kenda na kalo. Na dama na kemu meda. Ni sa no mi toko choba na dama na kemu meda. Di kuwa sa da pagtusanga na meda, pagtusanga na lenga, na to pagtusanga to mate. Hey, Calvary Temple, no mi tochi ko na kalau. Waktu sana warai. Hey, mebu kei kenda nakalo. Hallelujah. Nikuwa, sana. Talibunga na meda tungo, na lenga tungo. Hey, Calvary Temple, mebu kei kenda nakalo. Sini na mulenga na ilabo. Sini na mulenga na kawalenga takati gori sanga. Gori no na lenga na kalo. Iko no mitabi nga bichi kondono buwana kalo. Iko no mitabi nga rongo mende na elomu. Iko no mitabi nga takama na kando dono mwana kama. Kema kai sanga. Iko takama nga rongo ona nga isarama na kalama. Sabangan diri takala kalo birto na lewe tulungo. Raube ikandai sanga ni mataka indai Calvary Temple. Dendo borong tiko mai, nambi uli mo. Olang rumo tiko ndaran dendre. Dendre baka mata bubale. Dendo sama tiko mai, nambi uli mo. Olang rumo tiko ndaran uli mo ni zaka. Nawa kangu kemaka sarau na kalau mebe so tabir tu lewe tolungo. Om na kato mebe bukan numi bukan. Dengar elo melama. Oko sati kokoya. Lai kedengan na lang rongo. Zazare tu nga nandra tui. Nandra turanga na be turanga. Kaku ni kota na mulanga bona tamata na wakangu. Kaku ni kota na mulanga bona wakamu. Kaku ni kota na mulanga bona numuro numuzanga zaka. Kaku ni kota na mulanga na vali binaka chuku binaka na wakangu. Ena woti mai na kake na ngori. Endonga ngo kito me bibo ngani numi tukan tendai. O konga na sala, konga na dina, o konga na munimula. Na daba nganda be kota chuku nanda lenga bona tamata. Ni satu ngo na indusimbula ni kalau beiko. Es simple tu ngai rawa. Nandingan iya lorto na lewe tulungo. Orto borata na dama na rongo na no tuingo. Kaya bosanga medam. Ubu na bikila. Kaya bosanga zuba.
Kaya bosanga mga ron tamata kita nga Babiloni. Mga iturele tulungo. Because what? They have the courage. They have the boldness. I can do it. Herao maladama. Kalau etiko matikei ko na wakangu. Kalau herao miso tabi ko. Kako ni bukan bekat tangan na na lang etiko ngori. Rongo ta baka binang wakyal temple. Beko na porong tiko mai. Tuku na banan dren ngori rawa. Hallelujah. Tuku na banan dren ngori rawa. Tuku na banan mate ngori rawa. Tuku na banan damu ngori rawa. Tuku na banan cimoni ngori rawa. Maladama. Au ngaramu tukan na kalau edama. Kalau ni mesake setara ki apa tiko. Na kalau ada kalau talangan nang mata bu bale. Nada matalo magay mga mena trakati na lang kang gore. Ha? Nada matalo sabi burta kina tol ni bengarabi. Nada matalo sabi masuk sabi resign. Kung no resign mo nada kang go. Hey, kalbi temple me buki kenda nakalo. Nada masaramanda na huna mo halong ganga kina mendeki na nelo. Kerkarua, wala ka nakabikenda, mendei na numo baka tutusa. Tuni bikenda no dalesone tikine tin ka vitu kena tin ka walo. Kesta baka ngori ko koena ni tu kalu, o ko kito sangaraba. Sarawata me bambule kito menalo menimbuka wanga, ena bambule kito talanga menelingamuni na tuhi. Tikine tin ka walo. Wagana kerong. Iya kesanga munikila koi kemuni na tui nikito sambese ningaraba na nomunikalo sambese talanga ni bangroroko kina mata kaula koni sana banduria. Ruan nambese kita nambese. Tingin na ngaira. Tuni voltambo. Sangay duro ka po nepukinesa. Mengay segni duro makanta po nepukinesa na matanggali mo sa sangay niya. Iyo. Tuni voltambo. Seng wala nga. Sandot. Napasong ka sampasing may. Sandot tayo na itobo nepukinesa. Seng wala nga. Sandot tayo talaga na matana virto nelewe tulungo. Akhir na kaya samara sabi tang makaw tiro kaya kito sa udu bangay kito. May bukay kanda nakalo. Hallelujah. Sa rin na matanggal ibang tutus sa baya. May bakay nito sa adabu to na lalango. Kito nambesi. Sang kito kay sama dala do to ko mandikeri do bagrong manungubus. Torto na lalang ko merto sa sang telang me kama merto sa babi sara babi. Tuna ni bola tambo. Kanda kelang apa kabitu iyo. Dana pakan de oro wilika maka bitu me wosi bita katali. Iyo. Dana pakan do bolitu sa maka bitu mata gitu me wosi bita katali. Oh ke mundo sana takam kata merto na letur ko. Ni sandul namu baka tutusa. Hallelujah. Berarti na baka tutusa mbasi ka meke. Sanga ni kanyang uso lang amenda me maike na baka tutusa. Nangay ka maike me kita nang bese. Kita na sanga ni do Italia ka makat kita mga bitu sa man to man Italia. Na waray tunga malama. Kita kila do na kalau. Nandra kalau nang ngase. Siya nang kalau tingo na tama-tama ta murit tingo. Hallelujah. Evangel itu kabir tamang ono sawati. Anda mga binibina kabir nang gasar sali uti mai. Merawikan na menda mikila na kalawongo. Merawikan na mga toma na taloko ni lakongo. Na wakago kakuni dubo manan dren gore. Lai manan langa, lai manan dren. Lai manan tomi mate. Ndei ngane lo malama. Na kalaw mesake seteragi. Tiko mate keiko. Ena bakini ko. Ena mga rutangami ko na ilamo. Na
kata set la mangawal ko di rumah. Nabagatutusa. Sa batusa ortungo kita na siya tunga. Calvi temple ronga dongo na taray ko mananrende no man matawale. Kuwa mga doon yung duba manalanggang gori. Kako man doon ang bese lang na liloto. May ngaraman na kalaw. Sa dambulit yung doon ang mauna yung muryong nangono sa pangarawati na kakek inday iya ramada kaku di bisu tanah na pangatutusan dia lo mungkin nung kalau di bangam bauta mulai lotu mulai ngerama na kalau mulai bangam di bidangka mana apa oke buna kaki lu sangat iko oke buna stage ni bulan tas auto sa tiga nanggo na bulok ko to mangko garo na pakapinaka na namun dingdingi. Garo na pakapinaka na namun itawi kalau Calvary Temple. Na kuy ni bibo abubuli so. Dami nga na boso ni kalau. Sini bisaw na boso ko hindi ito nga. Garo mga maranggat na hirunong tangkasi. Heran liw may ramada para mga maranggat ang ko. Kangkay bukan do membulikin kay tuni bang kani portamu sang to meraba merto vesu sorto nerto biwe do orai nongoy bang portamu tu gorto sangay budi bata wow bi budi bata sa budi bata matang kita ba do ulu te kolti gerto indoma kamala san ren-rengan step ya siapa bi hiyo tuni portamu ngorto sambi kini loma. Hey, Calvary Temple, rongo da baka binaka. Sa tingin ko membasi kaya na climate change. Rongo, malu-malu mo ko tingin ito makongori ako koa. Na climate change man nga rongo, salaya to man nga hindi bukan nasa. May magutusa ko, siya na kalaw din ako. Na pagtutusan nga nyo ito nalalango. Sana na pagtutusan lang ni bukan nasa. Kau yang mulia nalawa. Hiyo. Sareo ni bukan nasa. Ang ulo ba ito kumatili lo? Kandi lang ko. Hiyo. Sangay. Sino ba ka nalito? Lupa ka nalema. Kain din ako. Na mga tutusa. Sangay ka na mga tutusa. Hallelujah! Hallelujah! Sa kilo ko sangay. Kain din na nakalor itong garabot yung ito nalalango. Kain din na nakalor itong mga buto nalalango. Matara na ba? Sa redo ko na mata na buto. Sa siya ka nilito. Sa lewe ba? Nakabatalong kayo na ba? Malangat na kati ko nandire-ndire ang gori. Kasabat tunggo na bibagan titek ni Bosa Nicolo. Hallelujah. Hallelujah. Rada matang, taro ili mo tara tingnan ko. Rada matang, napakatutusan ni Nebuchadnezzar. Doon napakatutusan ko. Ano tikin na Rosa Ngabul Kalima. Wanggon kenrong sangai katale kokoya raida au sakune leva natamata kasa sireki karto lagoboli ena lomoni mbuka wangongo dona mo tutusang do tala mo tutusongo iya sa kenere rei kenakama sabakana lubeni kalo kenakatoli mo tutusongo rongoda sangai ko ne bukan nasa nanda sabaka do utangana kalo no kalo nalalango. Nang nomo wakatutusa. Hallelujah.
Iko nongo kibaka lako turu motoran rendre kali bona kasa seng rendre me bakani sarerai. Kali bona lamo. Kali bona taka. Oh nongo sa kali butung tono gumotoka. Bida kana bule mo sa anda bikin tur gumotoka. Ye wari cuma dala ne lamo sa kali ngana bakam bauta. Haleluya. Ye usa bul takau cuma gumotoka sa bul takas. Sintu kuna meni sa tal cuguri ko nela. Wara sa hangai nela sa hangai bulting. Me bukai kianta nakalo. Haleluya. Sa kena ngonongo kaliwa. Haleluya. Na baka tutu songore ndo taka ya do kina naklo. Nambese ngaya, nambese virtu na leo tulu orto sambese. Ya klana dama. Na buna donge sarab naklo menge biso taka nakango. Me bukai kianta naklo. Haleluya. O bosi ko dindo live tsumai. Kau di bawah tarana uli ni bonong gore me daba. Me sanga me kau tele no mo bawah tutosa. Kau di bawah tarana ndre gore mo daba mo sabu kan ndo kiki na kalau senga na kangu. Tauro matua na kalongo. Maroroya na kalongo. Mga turang atanga na kalongo. Oh, nawa kang di naman tanga ni daba sa tagi biya na kasalo reitiko. Di naman tanga ni daba sandrende na bika sa tong ya rongo nakalo itiko batikiko. Kalau ni Abraham no mu kalau ni Isaac no mu kalau ni Jacob he no mu kalau itiko nga. Laiba na to mati. Kasado sa babangiko man laiba. Me bukai kenda nakalo. Hallelujah. Nada masarama na vuna. Menda halanganga kina keni katulu keni uti bikenda. Mende na beka ondo bukadora. Hallelujah. Ana tigini rusul ko ndo lesoni. Wango na kinro sanga kako ni punesa. Me bagada do tai ko kwena klo setereki mesaki apetiniko. O koya satalama na ngilosi. Ka wakambulir tuma nona tamata. Erto sabare bua kasa baka tani takana bosi ni tui kasa mbesi ni sulena ngono to mengraba se baro roko buata le ndona kalo sa nono to kalo dua nga rosa wulka liwa o koyango sa ndo kino nungulawa kau sa baka tura keba ka ko hiran tamata sana bonua se ko hiran dui bosa keda nga sana bosa buata takana kalo setere ki mesa ki apetiko era na tabai mbula Promitine na nungu ivuna wente intai. Wana numi pita sara na via lativo. Nda umuri tunga o pita. Fakita ki chisu. Tura na ivola tambo na thaka na wasirua. Ni sa tare koe na kau ni ala tambo. Tuna ivola tambo. Asa tu thaka ko pita. Sa kena ngonongo motu tak mai. Turang kena marama Calvary Temple dorobo ngonelo sa kena ngonongo motu tak mai. Hallelujah. Satu tina kau Satu makawa. Hoi ko nga odaba. Osanga ni da matarati ko mo banda mberi mai. Satu moro ko me da mebeso tabi baiko. Hoi ko nga sia kurni tata o talitiko. Satu untuk kau meda mesot tabiko, hoi kau nggak apa? Siapa kau loma ruat talitiko, siapa apa kasama talitiko, awa, warai, saku telah makasama, iko bitiko ngamai lomongo, haleluya, tu na mongo nangono satu lagi no pita, sarang gay batu tu no putih birana siang, kita siang ini mateni na weni, kita sa sinay nga na yala tamu. Mendei na nomu lawai loma. Mendei na nomu baka tutusa. Mendei na ka o baka dara. Tuna ni bola tambo ni sa rede ni pukane sa nakaya. Sa tuna ko sanda duwanga. Menda sa warong awana kalo. Namu na manda mitiko warong tama dengan kalo. Hallelujah. Oh, men nomu ni na warong.
Hallelujah. Lebih tenang mo baka binakawa na kalo. Hallelujah. Hallelujah. Nella vettina nayavamuni vangilanginga levere menoni auduba noenda oh evamuni auduba noenda Monila beti auduba noenda oh evamuni auduba noenda Monila beti dana langati ko na iserenggo na matalini ko matatabi ka dana bosa ni kalo doon bakit di ko nabalin ni kaloko ni ko bakitin ka bito Leo ikan bagi bito saya nggak ikut kotelin tin kono tin kalim Bye. Na italano taka tingo na ibuna taka tingo tal. Nangaw na sala ko ni kino na pukinesa. Na tui tiko nangaw na ya chosay. Gay kau o tanyal. Me kau ko endo na buno e pulang ikina senge ang bakitin ka vitu. Na italano ngo dapat tiko bikan tanon da italatal. O se tiko bikan ya senge ang bakitin ka vitu. Tanyal. Nangaw nang gilitu ko tanyal nga nalo man garin leon essa baki bitu sa ngul lima sa bulo na yang baki pagkada na lo man ibonongo siya nga ni visa o bagando na batutusan ni tanyal siya nagay tiga mo iken nangaw na sakautan siya tiga mo nga may bali sa tiga mo iken na batutusan ni tanyal Nangay kautan yo kwento na buno ay bulang ikin ay awa may nanonoy tumbutumbo may lewa to sumay. Siya nga natamana, siya nga natinana may wana no bikoy. Siya nga nibisaw nanonobatutus. Siya nga nibisaw nanonobatulewa. Sala ko kaya bakitin ka bitu, biu. Sangge hindi kita ko kaya ayaw nan singa ni ko. O nandinata nanongo kalo. Nakalo ni nomong gasya may nangaw na ya, hindi na niyo sa may tubo ba ang bombula. E nandoon na po na uhulang ikina, o siya nga nikalang, itunan na po si Nikalo, saan kayo bakuria, nakalo na buko, na yalo matuwa, buwa. Nisa, hindi ngita ko kuya, nakalo, may wakaluda nakalo. Siya nga ang bakitin ka bito nga. Tapos ito yung nanondan daw, bunaw ni ko, nakaw bakit tusa? Nakaw bakit tusa? Nambulo takan, hindi nga ba kayo? Namingaw na kayo duro may bali ni Lotu, you make a choice, you make a decision. Ang game bimbiw may sir niya, sa dabutat ko. Suba ka samtat ko, nanunguwas-was. O sa dabutat isa. Sing madala na was-was yung rewe-rewe, kaya nalaway na anniversary ko, sa lipa ka samtat ko na isaw ni sa dabutan loto nga biya. Una so man na na lima buningon erto tingo may rewa. Sa fiya sa kami ufika ta lebi damat. Sa tarong sa rain duwa ko sa may biyaw na wiluli. O sa dabutan tiko sa watu sati ko nangaw na kede ulawot kino turang. Una soma. Donan raw ng dolan do virgo una soma. Nakaw ba ko tusa, nakaw ba kang buta kaya nakaw na ba? Kilaw lomalang yung nakaw na buta ba tusa. Sehingga bagitin ka bito sa waktu sa ko endo naka. Saya wala ni waktu sa tiga bumem pulat ako ko yawa may bale sa hindi kita. Nangaw nan rendre na baka tuli nakaw ba tusa nakaw ba kang buta tiko.
Ako na yung main dingin-dingin nangaw ng rendre. Sember nangaw ng rendre. Dingin-dingin rawa. Don't wait. You what? You choose. Why? Before the storm reaches you. Dingin-dingin rawa ko. O the butayar. O the butatingo. Isa, orto lang buningon. Kaya matalingan ni kuwa. Matalingan ni kuwa. Ni otingan na lut. Sarap bibiyon doon na turang. Tal-tal. Kaya dingin tangoy ko. Rus nga bul na maramayo na suma. Ako sa baka sa matagi rewe-rewa ka nga kayo. Balatan na ba? Awa sa bakang bauta, aw sa ati ko baka tu sa ati ko, aw sa ati ko baka bata rawa, aw nakaba indo naka, iya sa takos o nakalo. Iko kala nakalo rin takos sabi ko ni ko. The decision is yours. Buno ti ko tal-tal, wawili ka taliti ko nakada. Can you put up verse 21? Daniel 3 verse 21. These men were bound. Bound. These men were bound in their coats and their trousers and their turbans and other garments and were cast into the midst of fire. Bound together. There is no movement. Siya na side step. Niyo sa anding itatala mo muriya na kalo, siya na side step. Siniraw di doon eba may laman, doon eba may tumba, munting itak na damo, nandraki, binakangaw na gaya. Na. Ndraki ni mbulak kaya nga sa anding itak. Goe, siya ninding itak o tebi, no tenyala nandraki ni mbulong. So nandraki ni mbulong na lago duro mo sa tabi. It's nothing of your decision or choice. Nakalu itu no itu membalatan na nombula. Can you go to verse 25? Read the thing in Rosobul Kalim. Go to verse 25. Orto bound, may natikin na nila. Look, he answered, I see 4 men there. 21 say bound, goes are loose. I see 4 men loose. Nada mana tu bosa taraw. Nano mana tebo rero ni songoti ko indo na bonua. Nano mana tebo re senga ni rawa. Au nakatomo kila erawa. Watu sa erawa. Senga ni indo na kaen rendre wana no mukalo. Reda na kaen da utano tiki bola tamgo. 4 men loose. What were they doing? Walking in the midst of the fire. Singing walking itumba. In the midst of the fire, walking. And ang nan rendre, okay daba, okay tukuni alo. And ang nan rendre, okay bulata ka nakalo. Saying what? Not after the deliverance. In the midst of the fire, you are walking. In the midst of the fire, you are testifying. In the midst of the fire, in the midst of the fire, and they were there, not hurt. And the 4th man. Hey, come on, Calvary Temple. Hallelujah. Hallelujah. Greater is he that is in you than he that is in the world. He is here. He is here. Hallelujah. Kaya raw buwan na kalungo. Yang bakitin kavit. Mesa ndingiting ngo ko yaw nambulat akan nambulan ko. Navika hindi na so wasya na italtal. Siya ni bisaw. Sali ang bakivito sa ngabun. Balindo tala na so tabo ko. Na layon. Sanggem duyan yo tanyal. Nakalong nga man ang bagitin kabito siya kaluti ko nga ni ko.
Hey, put up that verse again. Go to verse 29. Read that again, therefore I make a what? Decree. Iko kala niko. You can make a decree. You make a decree and a declaration. I decree and declare in the name of Jesus. Hallelujah. Hey, hallelujah. Kana bosi nikolo na kaya vodi vura vodi mai bei. Na kaya sereki vura sereki bei. Etiga buike sing ni tigo mai lomalangi. It begins here. So you make a decree. I decree and I declare in the name of Jesus. Hallelujah. I make a decree that any people, any nation, language we speak, anything I miss God, I'll tell it now to você sarera. Because there is the one. Because there is no other one. Who can? If he can deliver from the fire, he can deliver from the lion's den, he can deliver from anything. Anything. Hey, the Buddha Calvary Temple, anything. Hallelujah. Hallelujah. Alduva no hendai. Levanta na linga mo. Leva muni. Alduva no hendai. Lamay leo. Muni labetinga. Alduva no hendai. Oh, leva muni. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Manila, Alduva no enda. Oh, Eva Muni, Alduva no enda. Manila vetinga. Oh, inga naya da Muni. Oh, langi na leve remeno muni bela veti na hallelujah la muni langi na leve remeno muni alduva no enda. Alduva no endai Monila vetinga. Dana langa talena serengo na kere na kasiloto na ngole ngomenda na mas. Kaya baka iko dorobo ngwanele o tunikuo. Abina ka tomo kalomana, just take a step into the aisles. Come on. Kako ni rere, kako ni mandati. Dorobo ngwanele, just step out. And then mosulaki rangon wanako. Kaya kau tahu tino rida talangan isa kalau menaluwi mo may tuwa takira. This is the generation na nasanga meron na kako ni rere salamat may naluwim koti ko amay. May tu takuna. May tambaki ko ito. Nalutong ko, you're going to make a decree. You're going to declare. Kiara bosiende. Alduva no enda. Oh, tosumay. Tosumay. Ikaw lang doon domay. Eva muni alduva no enda. Toso may liw. Betinga alduva no enda. Eva muni karabos yele alduva no enda. Manila vetinga.
mana kerigim doni tal-tal na tirara. Lala na may tambakira. Counselors, lala may tambak. This is the church today, not the church tomorrow. The church today, not sumusugulo ni Loto ni ko. Na Lotongo, we're going to cancel. Cancel ta kana kakilesa nga na vunida mbaletir na luben. Kiora bosiete kiamo. Hallelujah. Mai kaya baka tal-tala. Lang may na bakang bautan na kalo. Dondok ka may nalingamo, may tarayan dua. Hallelujah. Hallelujah. Ena ya dai chisu. Ibe kem do na tuda ki tigo murito tarir to nan tuda ki tigo iliu. Tarir to mai. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Ena ya dai chisu sabarumbasi ka na bisao. Enambasi ka ng ganga. Ena ya dai chisu. Ena ya dai chisu. Ko la rabosiende reketiamo. Hallelujah. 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 Ndaloba ng usumuwa na kalaw. Hallelujah. Wekenda na tuda kitigo. Ndotaka may nalingamu beira. Sera ka may na bosa ni viva kalaw ng tataki. Hola rabobobobo siende rebete kiamo. Rakatarayamo ndoloro mamamosaya. Hallelujah. Hallelujah. Baka binabinakataka na kalaw. Baka binabinakataki ko kaya na mataka hindi nahi. Baka tusan ang bulan na baka dengo na kaukawa. Nasarong nga na bosa ni kaluwe na matakang mo. Hallelujah. Turang nga binakapakalebu. Binakapakalebu na non rataboy kalaw may nalubay kay mami. Yan na matakan ni singa hindi dahi. Kaya mamirong nga dati ko na ibunaw. Na nomuni bosa. Iwasay baka binakabay kay mami. Yan na matakang mo. Mulay ti ko ng bulan ni bakang bauti kay muni. Kaya napakararabi bay kay muni. Yan ang una ni Rendre. Kaya ang una ni Beleveaki. Kaya mamimbulan doon umakati ko, na matakay na inday. Kaya mamisaba ka binabinakataturangan ni kaya mamikila. Nakalupata nga kandina. Bayir na ni mamingasan. Bidabata ng bagisawati. Kung hindi na di ko bay kay mami na matakay na inday. Kung hindi na pa kayo dora, nanamunita ka lamana. Bay bakuran mo itagi ni saganituan ka. Rendre bay ka muni na kalo. Radabi kalamay na matakay na inday. Baka tusati ko ng bula. Patu satu kana kaukawa ni ko ni nabay buke be ira bayan dudua na robo kena ngonelewa oi tama kay natina ni sosogle loto ng pagimayong ko mani sabe buke be ira na kalo na bulan ni bakambau ti kemuni kay na pakararabi be kemuni be kanrendre randu ilaw du rumero sotaba ni sotaba bata kay ira na kalo merekila na kalo ya pitili ko Mesaker matagay na inay. Nanonotaw kalaw na lewet holo. Nakalaw na Daniela. Ngo talaga na ni Mamikro. Kalibar yan matagay na inay. Pinakapakalib na ronga masu. Pinakapakalib na soba na masu. Pinakapakalib na turanga. Ano mo nisabakan dindin tagi komuniti ko. Bayir na lube mo niya matagay na inay. Ni kandila na bakang bauti kamuni. Kakaukawan na bakararabi bay kamuni. Pinakapakalebo turangan, matakan ni singang ko. Pakalebo ta, kana bakang bauta laylay. Eti ko may kay mami na matakang ko. Pakanday ta ka na po nilamay kay mami kila. Isa ka ni kawale, na bakararabi bay ka mo ni Chiso. Kaya mami tambori kay mami bay ka mo ni. Bay ka talaga natama kay natina. Eradabi kalaw may na matakay na inday. Lebo na lenga, kay mami sota kahit yung kaya bale. Nito na ka na mata nito may baka madala imbita ko kuya. Nalenga iti ko may bale. Nito na ka natampanan ng bulak kinatampanan niyo sa meraw basa. Erombita ka talaga na bubale. Nibo kay mami na tama kay natina. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ni bay buke na kalo. Ela ka na baka tabo bulit na nomo ni bosa. Baka hindi ako tagisama mo na nomo ni bosa. Kaya nang mula ni baka bauti kay mo ni. Bayir na lubay kay mami na matakay hindi nai. Mado binakabi kay mami na mado mayong ko. Bula binakabi kay mami na bulong ko. Yan ang baki binakatalangkabi kay mami na baking ko. Ni kay mami kilala kalupat nga kandi labay kay mami. May na January yan ang tinatalangkabi kay mami. Yan ang mo niyang baking ko. Binakapakalebo na lalama. Chisu na ipakambulan daw lalama. Duwan-duwa nga. Amen. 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 Binawalebo na kalaw na gamay na bakang bauta na kalaw. Praise the Lord.
Suka tigo na bali ni kaloy na matali ni ko. Bosa makalong at indo. Amen. Kakuha tala na release. Amen. Nakaloy alon din na nakaloy ng graba. Amen. Lululuwain duo, ruo, tolo. Bosa makalong at tigira. Amen. Blessed be the name of Jesus. Amen. Melawetinga Naya damuni Nangilangina Melewetinga Melawetinga Naya damuni Langilangina Amen.